mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Waisale Vuniwaqa kei iratou na matailoa totoka na Wawoi Koula kei Tavu, e vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na ikaciwa ni siga ni vula o Me, siga Tusiti tale ga. Au sa vakasavuya tu yani na veikidavaki vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula ragone, kemuni sema tiko mai vale ena yakavi vinaka nikua, ena veimatavuvale vakaturaga eso ni sema saka tiko mai kina. Ni bula vinaka, ni mata vinaka saka mai. Noda vanua lomani o Viti, ni bula vinaka. Na veivuvale lomani yasana 14 e noda vanua, mai na colo ni vanua, na veiyanuyanu, na kena veivuvale taucoko sara. Sa vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tale tu ga mai na veikoro vakaviti, na veikoro ni cakacaka, mai nomuni office beka, loma ni mai tolili vakaitaukei, loma ni minibus, loma ni basi, cruise tu beka ga ena dua na gaunisala ena noda vanua lomani o Viti, o ni sema mai ena yakavi vinaka edaidai. E San Francisco, totoka, tunumaka tu na draki, keimami bau vakila toka ni veikatakata toka mai wadi matanisiga, ia ni lai yakavi ga mai, keimami sa baci vakila tale mai na cagi ni vaka e driodrio mai. Ia au nuitaka ni na vakatakatari kedatou tiko na Bay Area qo, ni bula vinaka. Na veivuvale o ni sema tiko mai na Bay Area qo, ena vei county taucoko sara, Ni bula vinaka tale ga na sema tale tiko ga mai Santa Rosa, niu cavuta na vakasama ya. Au vakabula tiko mada ga yani vei iratou na gangs ena East Bay qo. Vakatalega kina vei kemudou mai na koro turaga, ena veikoro taucoko ni cakacaka e California, ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vakasavui tu yani vei kemuni na vakabula. Vakabula tale ga na vei state tale eso, dou bula vinaka mai na Washington State, mai Seattle, mai Hawaii, dou bula vinaka na veiqaravi tiko qori mai New York, kemudou taucoko sara na UN personnel, dou cakacaka saka tale tiko ga kina. Vakabula tiko yani vei rau na veiwatini, Mr and Mrs Tarakinikini, rau noda mata tiko na UN ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei ira taucoko sara era veiqaravi tiko na veivanua volekata oya. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemudou na sema tiko mai Washington DC. Vakanuinui vinaka tu yani vei Olivia kei kemudou taucoko sara na turaga, marama mataqali. Dou sema saka tu mai kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ena vei base taucoko tale ga ni mataivalu ni Mereke. Vakatalega kina mataivalu e Hawaii, mai San Diego, mai Hawaii. Kei kemuni taucoko na gone ni Viti ni veiqaravi tu na veitobu ni waiwai, tudai teki mai ni vusu tiko beka ena gauna oqo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni turaga Yanu, vakatalega kina vei Ratu Lila Keba, kei kemuni taucoko sara na duavata tiko mai Pennsylvania, so e tiko i Texas, so ena vei state tale eso era qai vakawaiwai tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Se itavi cava duidui eso eda vakayacora tiko ena yakavi vinaka nikua, na Radio Bula Duavata sa kidavaki kemuni saka tiko ena bula vinaka kei na marau ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka vei ira na veiwekani ra sema tiko mai, Lela Nasovi, San Jose, bula vinaka, bula vinaka, bula vutau. Vakatalega kina vei Kali Cawa, mai Nabasovi, mai Koro Island. Ni sa bula vinaka turaga naita, ena kena veikoro taucoko tale ga mai na nodaru yanuyanu vakaturaga mai Koro. Vakanuinui vinaka tu yani. Simeli Bola, brother, bula vinaka, vinaka na sema tiko mai Santa Rosa. Dua noqu bubu Tabua ka, bula vinaka, vinaka na sema tiko mai noda vanua lomani o Viti. Vakatalega kina vei Naj, turaga naita OB. Hello, hello. Naita Tavainumi, Sesoni, mai Soso, ni bula vinaka sir. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Luisa Koroi Qei, dou bula vinaka mai Asiasi, sa dede sara na gauna eda qai mai veitokani tu ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei dua noqu turaga Tovats, mai Asiasi, brother Ben Vatubai, vinaka na sema tiko mai, brother. Daru qai veitaratara tiko dua na gauna lekaleka mai qo, vakatalega kina vei Nawaqa Egi Joy mai Santa Rosa, bula vinaka. Dua na sere me nanumi tale ga kina o ratou na matatimi ni Kinoyasi Eagles, sa vakaraitaki tiko mai qo. Vinaka, vinaka na qito kemudou na cauravou mai Asiasi, nodratou qaqa vua na matatimi Nabua, vavarau tale tu na qito ena macawa oqo. Vinaka saka vakalevu, vinaka, vinaka vakalevu kemudou na veitaratara tiko vei iratou na gangs mai Asiasi, na timi ni Sea Eagles. Nuitaki ni na vuavuai vinaka tiko na sasaga ena season qo. Bula vinaka tale ga vei marama mataqali mai Walnut Creek, Mareta Kaloudau, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Lorima Sautu, mu bula, mu bula. Vakatalega kina vei Kingsland, mai na UK Midlands, vinaka vakalevu kemuni. Na baci sema tu mai ena bogi levu vinaka nikua, au kila ni baci yadra bogi tiko ena vanua ni veiqaravi saka toka kina mai na Midlands mai Peritania. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei Box Peter Tuvusa mai Serene mai Australia. Dou sa bula vinaka. Vakatalega kina vei, io. Welei, welei, welei. Simeli Bola, brother, baci muruka na cawaki tiko ga na bogi. Welei, na matayavi ka. Sa vakanuinui vinaka tu yatu. Vakatalega kina vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, Radio Bula Duavata. Noda program na qai cava na 7 na kaloko. Qai yalo vinaka. Dua ga na like, share taka tu yani. 5 na kaloko, oti toka wale na 5 na 10 miniti. E rau na tiko kina e rua na noda vulagi mai na, ena vuku ni kena sasagataki tiko e dua na sasaga ena matatimi ni Bula Bay. Na nodratou community, sa dua tiko na nodratou matavuvale, rau na mai vulagi tiko kina na turaga peresitedi, vakatalega kina vei Anasa Qio. Io, ya na sivi na 5 ena 10 miniti. Au nuitaki ni qai vakanuinui vinaka, ni qai mai sema tiko mai kina. Meda rawa ni da rogoca na veika na toso sa ra toso tu kina eso na noda iTaukei ena vanua levu o California, vakabibi tiko ena East Bay se mai Hayward. E toka kina dua na sa matailawalawa, ratou vakayacani ratou tiko na Bula Bay. Ratou na qai, na family levu ya na qai mai talanoa tiko rau na turaga veiwekani qo. Dua mai Vanua Levu, e dua mai Lomaiviti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina na vakanuinui vinaka vei Malakai Tuva, Rua, Simula mai Lautoka, bula vinaka. Api Sake Raruve, ma 8 tiko na kaloko mai Brisbane. Dua na ka na batabata e tarai iratou tiko i Bulou, nuitaki na rogoca so na sere ena yakavi vinaka nikua, ena vakatakatari kemuni ena vanua driwadriwa mo sema tiko mai ke ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Da na tekivu ena dua na sere, sere ka vou sara ga me baleta e dua na marama mataqali, na nona qai me kunea tale e dua na turaga rau se dau dei tu mai koronivuli. Dua vuli mai Ratu Kadavulevu School, dua e vuli ena Ballantyne Memorial School. Na italanoa ga ni sere rau ni toboka rawa kina, rau tekivu me rau veitalanoa i loma ya, oti ya mai rau vikotaki ena viko ga ni bula i vuravura, rau dui vakavuvale. Ia, oti ya sa qai mani rau mai sota tale mai Amerika. Sa qai mai tekivu tale, vaka me reignite-taki tale na veidomoni oya. Ia na sere oya, eda na rogoca mada kena ka vou mai vei iratou na Voqa ni Ua kei Cakau, na italanoa kei Lucy, ena yakavi ni veiqaravi. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena vanua ni qaravi tavi toka kina ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Salome Waqa, ni sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na veitokani Radio Bula Duavata. Wasea yani, wasea yani wekaqu. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e qai vakaloloma vei keda na yakavi ni veiqaravi edai ena dua na concert vica na yabaki sa oti. Vakayacori ena rooftop mai na 231 Waimanu Road, e Suva. Wele, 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 wele. Ia vakabauta ni levu sara era vakila na katakata kevaka era tu i sitoa vakamalu ena sere oya ena yakavi vinaka nikua. Sivi toka vei keda na 3 ena 26 na miniti. Radio Bula Duavata San Francisco. O yau Peci Lanova, nomuni dau ni veiqaravi. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, da sa na rogoca mada ena vica na itukutuku ni veivoli oqo, ni se bera ni da tomana tiko yani na noda vakarorogo sere, noda veinanumi ena 4 na kaloko, ena noda porokaramu vakamacawa tale ga. Oilei. Na Yavalata, e? Na dau rogoca wasoma tiko, e? Yavalata, de o na qai calata. Vakabula mada ga vei noqu kabani, a dede na gauna au sa qai raica na turaga momo qaqa. Ni turaga naita mai Namara e Tailevu. Ni ra sa qai sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua. Kabani, bani ka wale. Malo vakalevu sara vakadrakai ena yakavi nikua. Vakatalega kina vei Mel, vinaka na sema tiko mai, ka vei Lela Nasovi sa ia tu qo na danisi ena dua na yasa ni bei qo ena yakavi vinaka nikua. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chaser ni gunu yaqona, na twisties, na boqo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education. on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakabauta ni levu sara tiko na bose, na soqo vakacuru tale tiko ga ena macawa oqo. Au raica tiko oqo me na vakavure vakasama tu mada ga vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. Ni vo toka vei keda e 28 na miniti me 4 na kaloko. Oya na kena vakacuru tiko na, au kila na bose vakayabaki oqo na lotu Wesele, na kena wasewase 50 vakacaca ena noda vanua lomani o Viti, vakacuru tu na veiwasewase taucoko sara. Ia na ka au lauta noqu vakasama ena noqu raica e dua na E dua na video, au vakabauta ni ratou a live taka tiko beka na tabacakacaka o Tamavua na nodratou Facebook page. Au raica ni sureti beka yani me lai vosa ena vuku ni noda vakabula ilavo na iTaukei, vakabibi tiko o keda eda lotu ena lotu Wesele. Au vakabauta ni da raica ga sa na vosa raraba tale ga vei keda na turaga o Epeli Vakatawa. Epeli Vakatawa, da kila dau face tale tu ga na Fiji Television, levu sara na porokaramu era dau veiqaravi kina. E cakacaka ena Fijian Holdings Unit Trust na turaga oqo, sa vica na yabaki nona veiqaravi tiko kina. A qai dau lako wavoki tu na veisoqosoqo lotu. E dua na ka e lauti au sara ga, oya na nona cavuta e dua na vosa. Era dabe kei tu na talatala wasewase o Suva, era kena tuirara levu, sa qai vosa na turaga oqo, vakaraitaka na e dua na ka oqo vei keda na gone ni Viti. Eda, e dua na ka sega ni vakavulici vei keda ni da qai sucu mai. Au vakabauta so beka sa vakayacora na gauna oqo. A mata na noda tu yabaki ni bula yani ya. O ta kei na, sa vaka sa e rua ga na ka sa vaka meda sa kaya tu vei keda. Siga Tabu ga, dou lako lai lotu, lotu, lotu. Dou vuli sara vakaukauwa. Ia, qai semata ko ira na wekada na Idia. Ira qai ra ka lalai ga mai. Sa ra tekivu mera doladola nodra baqe, o nodra tata, nodra nana, e. Sa curumaki tu i kea na ilavo. Qai yabaki 18, 20. Sa va tu ya na levu ni ilavo. E qai na ka vakaraitaka tiko, na lotu sa vakayacori tu na gauna oqo, vaka sa levu vei keda, sa vakatotolotaki keda tiko ga meda sa da tu mai lomalagi. A qai tukuna o koya ni dau lewena tale ga veisoqosoqo lotu. Tukuna ni se da tiko qo i vuravura, e dodonu meda na muria tale ga eso na ka vaqo vaka meda maroroi ilavo, e. Na utu tu nona talanoa tiko vei ira na talatala, vei ira veiliutaki tiko na lotu ena wasewase o Suva. Oya meda vakavulici ira na gone, mera kua wale ga ni ra sa Jisu sa wekada dina na ka ya, ni a na priority ya. Ia meda sa vakavulici ira tale ga mera dau maroroi ka. Au vaqo e dina sara ga. E dua ga na ka e lauti au ya. Kedatou, tukuna o koya keda na iTaukei sa da lako tu ga na oga, mawi, matau, qaravi lotu, qaravi vanua. E levu na gauna vaka da sa neglect-taka eso na ka e dodonu mera kila o ira na gone. Kedatou sa kila tu ga, io, sa Siga Tabu ni gone, ratou lai wili gusu yani na gone. Siga Tabu qo, dou lako na White Sunday. E tara sara ga noqu vakasama, niu vaka, e dina sara ga, e kedatou sa lako tu ga lai lotu, tou lako na soqo qo, tou kau i ke, tou kau i ke, tou kau i ke. Tou lai vuli, tou lesu mai, e. Au vakabauta e dua na ka eda na rawa ni raica, o keda na itubutubu ena gauna oqo, se na ka ga e lauti au tiko kina. Meda, eratou se qai yabaki vica, lima, ya ono ga na gone. Sa rawa ni dola nodratou account, se dola mada ga nodratou FNPF account, sa yaco mai dua na yabaki ni bula eratou sa tiko kina, e. Io, au vakabauta keda, da na veitalanoa kina ena vakavure vakasama sara tu vei keda levu na gauna. me ra na qai yabaki 18, yabaki 19. Sa viavia gauna tale ga e levu vei keda, sa viavia cegu tale toka ga na cakacaka. Eda qai dau vakayagataka tale noda ilavo ni retirement na ka vaya me da saumi ira tu kina na nodra vuli, na vuli toro cake, kevaka rawata na scholarship vinaka sara. Ia, koya na kena vakasama ga au sa biuta tiko yani qo vei kemuni. Ratou se ka lalai tiko ga, se ratou tiko beka mai Viti na gone, da cakacaka tiko yani sa na qo. Me da sa tekivu doladola nodra bank account. Ia 20 na dola tu mada ga dua na macawa, kevaka ratou le va, vakasamataka ke ratou se qai yabaki 5 sa tekivu dolava. Ke ratou yabaki 20 ya. Sa tiko vinaka sara ga nodratou base me tekivuni iratou ena nodratou bula cake ena vuravura tawa macala eda sa lako tu kina qo. Vakabauta na vakavure vakasama vei keda na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo 24 na miniti me 4 na kaloko. Bula vinaka Jona Daunitutu, vakanuinui vinaka na nomuni sema tiko mai, vakatalega kina vei Seni Lagakalibiu, marama Yanu, malo na sema tiko mai. Vei, sa nanuma tale ga na noqu tau, o Bani Kawale, you look young, Sireli. I Kabani, sa vakaraitaka tiko yani o marama Yanu, ni kemuni o ni sa qai kadre cake tiko ga me vaka e dua na kau teivaki vakamalua tu ena bati ni uciwai mai Namara ena yakavi nikua. Wailei, wailei. Vakanuinui vinaka tale ga vei marama tau, Mareca Lalagavesi, dua na marama qo dau sema vakalevu tale tu ga mai. Oya mai Australia. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na dua mada vei keda na sere, dua na kena ka makawa sara qo mai vei Sakiusa Bulicokocoko. Vakabauta ni da na vakananuma lesu so na sere mamakawa vaqo. Na mataniciva au vakawaletaka, e. Mo bula vinaka, Sista Laite Saladoka. Sa loloma e tu vua na turaga na peresitedi ni noda vanua lomani o Viti. Sa loloma e tu tale ga i Peritania, mo bula. Era kere vude, era vude mai. Na ivakatagi sa me lavaki mai. Na kolodra sobu sa veiruai. Sui ni qeleqele sua malu mai. Jebe, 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 jebe. Seka na ini, na levu ni seu. Toa mai vei mai seuseu. Kolodra era sa tuki qeuqeu. Mo vei tale me kena uveve. Vulagi veiwekani toso mai. Keimami beci kerekeretaki mai. Qaiqai tou na siga ga edai. Suka mada na mose ni yasana. Sa seva na vakasama. Ni ra dui lesu a gone marama. Sega bau a me cakova lata rawa. What you call that sauce? Kinda wine make man want pause. 'Cause them want me single, single. Them man want to mingle, mingle. Where you want? Who's this? Want to taste of a sweet, sweet juice, eh? Hey, I go give you the wine, but you have to work for this ride. DJ Ben. But wet up, wet girl with the man them prefer. Lift up when I wine and bubble. Wet girl with the man them prefer. Body wet like river, baby. Body wet up, wet girl with the man them prefer. Drip drop on a wine and bubble. Body wet like river, baby. Ui, iko se me vaka na ika. Ika cava, ika qeu na bugina. Tolona sa malumu masa a tibina. Laivi au meu vola kena tika. Kere une. Suka mana, a mose ni yasana. Sa seva na vakasama. Ni ra dui lesu a gone marama. Sega bau a me cakova lata rawa. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na yaloqu ko kauta vakadua ena so na gauna kau dau galili. Na yaloqu dau nanumi iko yani. Dau lomani, au domoni. Bula vinaka Lemeki Mawalu. Noqu weka, vinaka na sema tiko mai, man. Totoka na domodratou na matailawalawa, na Ilei, Iliesa Kanadabu kei iratou na matailawalawa na Naitawa ya. Na Siriva, na italanoa ni Rosi ni Yanuyanu ni Vonu, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa sivi na 4 ena 2 na miniti. Oti ga vica na itukutuku ni veivoli qo, tou na veitalanoataka na nodatou bula, na lewe ni matavuvale ni Radio Bula Duavata. Eda vakavinavinaka tiko na kabani vinaka na Lincoln Heritage Life Insurance, ena vuku ni nodratou dau veitokonitaka tiko na noda veitalanoataka na noda bula. Ka dau mai vakaitavi tiko na registered nurse, Bals Rosei. Ia, era sega ni tiko nikua, au sa na noda vuniwai tale ena veika ga era vakarautaka mai, sa da na veitalanoa kina. Vakabibi ni da sa mai tu ena veivanua levu ni cakacaka, sa vusolo tu ga na noda raica tu na matai, na Tui o Jale, kei na marama bale na Ranadi, kei na veimataqali peresitedi ka ratou dau tabaki tu ena drau ni veva ka da cakacaka tu kina na siga kei na bogi. Vovoleka ni da sega ni moce rawa tiko, na levu ni noda ogataka tu noda bula ena vuravura vinaka oqo, ka so vei keda e dau qai kidacala ga, sa tukuni mai, "Ei, o sa bau rogoca e dua na itukutuku?" O tau ya, io. Ko sa lai tei tarawau. Oti qo tou qai veitalanoa yani. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education. on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 600 0196. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow, upu. Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Peci Lanova nomuni dau ni veiqaravi na wekaqu, kevaka o sa qai sema mai, o ni sema donu sara tu ga mai na nodatou vuvale vinaka ni Radio Bula Duavata e San Francisco, vakayacori tiko ena kakaburaki oqo. Sa sivi keda na 4 ena 7 na miniti. Na ikau ni noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, oya na yavalata de o na qai calata. Au a vakaraitaka tiko yani vei keda ni da na veitalanoa tiko vakalailai na noda tabana ni bula, ni sega tiko rawa vata kei keda o na noda nasi, o marama kai Bals Rosei. Au kila ni viavia kaka tiko beka na nodra vakasama ena gauna oqo. Oqo e dua na marama dau tokona sara vakaukauwa na matatimi ni basketball Golden State Warriors. Ia au kila ni baci keitou druka tale vua na matatimi ni LA Lakers ena noa, vakaraitaka tiko mai ni osooso tiko vakalailai, vakaraitaka tale ga mai vei Una. Ia, sa noqu itavi meu sa na qai vakasebuana mada yani eso na itukutuku vakasokomuni tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni se bera ya, au vakabula mada ga vei so na wekada oqo. Vakanuinui vinaka mai vei kemudou na sema tiko mai Yacata, vakabibi na matavuvale nei George Suluka, bula vinaka. Vakatalega kina vei Peni Roko Diva, ni bula vinaka, au kila turaga ni ovisa, vakacegu beka qo, ni bula vinaka sir. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, na qai vakadewataka na nomuni vakaloloma vei Una. Vakanuinui vinaka tale ga vei Junior Roko Diva, vakabauta ni baci sema tiko mai. Kaukaua sara tiko na nodra vili niu na wekaqu qo mai Canada. Vakanuinui vinaka tu yani kemu ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni toka tiko na veitokani mai Vancouver, mai Canada, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tiko na vakasama ya, au vakabula tale ga vei rau na veiwatini o Tia vata kei Sainei Tege, vakatalega kina vei ratou na matavuvale totoka, ratou dau veitokani vata tiko mai ena veiyakavi taucoko sara. Ma vakavinavinaka tamai Roiva, vakanuinui vinaka tale ga vei na matavuvale Rasileka, vei Wili, vaka tale ga kina vei marama tau, na nodratou dau sema tiko mai vakavuvale ena veiyakavi. Wa turaga Lailai, na kavetani levu ni Sydney 2000, mai Sydney, mai Australia. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua, ka turaga kavetani, vakanuinui vinaka tu yani. Ra Tavainavesi, oi, dua na bilo juice kumquat me vakamatea nomuni cholesterol. Au kila. Oi, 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 e dina. Kila na turaga dau volitaki ni nona ivoli toka ya. Au rogoca tiko na nodra veitalanoa tiko vata kei Doctor T kei qasenivuli Dike. Dua na ka na kena totoka na tosoi tu ni bula ni veiqaravi. Vakanuinui vinaka tu yani turaga tau ena itikotiko vakaturaga mai Bila, ni bula vinaka na lewe ni vanua o ni dau veiqaravi voli mai Tavua. Vakabibi tale ga vei iratou na gangs na isolo turaga mai muri ena Zion Shopping Centre mai Tavua. Vakabauta Solo, kemuni dau tovolea tiko na roti kei na juice kumquat me nei turaga Weka, koya kauta laivi na cholesterol ena veisiga taucoko sara. Ia vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni mai Tavua ena yakavi vinaka nikua. Vakabibi tiko vei Vara Tavainavesi, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Tou lade mada yani ena dua na veitalanoa, kila, lelevu vei keda ena levu ni vusolo ni noda cakacaka. Sa na ka ga da sa cakava tu, eda sa lelevu vei keda sa lako tu ga na lako tu ga yani na fast food, sa da sega ni kauwaitaka me ratou veiraurau tiko oya na tolu na food groups, na, ele, ena veigauna, me balance, me ratou tautauvata tiko na energy, na body building kei na health food. O ratou kece ya ka vakavuna na vinaka tu ni yagoda. Cakacaka vinaka kina noda dra, bulabula vinaka kina noda dra, vakatalega kina o ira na noda white blood cell, sotia ni yagoda, kei na noda yavalata tu na yagoda na veigauna, da gunuva na wai droka, me rawa ni solia tu ga vei keda na dra vinaka ni rau cakacaka vata tu na kena pamu tu na uto, noda cegu tu ena veigauna, da moce vakavinaka ena gauna ni moce, da kania na ka taucoko ya, na nomu moce, nomu yadra, nomu yavavala, wili tiko kina cakacaka kei na veika taucoko sa veinanuyaka. E dua tiko na ka bibi qo, oya na kemu kakana, koya me sa balance tu ga. Au dau veiwalitaka tiko na gauna se tiko voli mai kina Viti, dua na turaga naita, turaga naita Atu, ena station ni retio, dau vakaraitaka tiko o koya. Era dau veikacivi tiko na Davo, e? Davo, turaga kai, na vaka Davo, vei, vei, vei. E dua na ka tou sa dau vakayacora tiko mai Viti, tou sa dau lai vaka tou na kaukauwa ni nodatou, ni kena tarai kedatou na nodatou dau gunu yaqona kedatou na turaga, tou sa dau lai vakarusa tiko kina na nodra bula o ratou na gone era sa qai tubu cake tiko mai na noda vuvale. Au vaka sara qo, i Davo, na cava na balebale ni ka au via vakaraitaka, na ka au vakaraitaka qo. Ni o vakarau lai gunu yaqona ga na ka mada, sa qai lutu vakalailai ga na yakavi, sa qai taro ga mo na, e ta, na cava me kedatou vakayakavi? Sa matai sara ga ni ka sa vuka tu yani qo. Dua na kari katakata. Vica kina na vuru kina vica na boro ni lelevu qori. E ratou na, io, qai tale kila. Na ka kedatou sa cakava tiko, o vakarogoci koya toka na turaga qo. E vakaibalebale vei au, baleta ni tukuna o koya, o kedatou, tou sa cakava ga na kakana me sutaka tiko, me kauta laivi rawa tiko kina na gaga ni meca tou dravuca tiko. Vaqo, sa dua ga na kari me vagaga toka na mateni kila. Na tu mada ga kina na uro ya. Au qai dau tukuna yani. Me biu tale kina so na kena veg. Ko tale na, ko me mateni sara ga. Ko mada ga ni vakapateta. Ko na mateni sara ga qori, qisiraki vinaka, kari, dua na kena raisi. Rauti kedatou vinaka na yakavi ya. Au sa qai dau mai toka, au dau vakasamataka. Ya mada ga sa sega sara tu ga ni ratou veiraurau tu, eratou na ivakarau ni kakana, donu me ratou Include tu ena dua na diet. Sa tu ya, sa tu ya na raisi. Sa yali tiko mada ga i ke e dua na vakarau ni kakana. Na kevaka o na taura na mateni, koya e vaka me body building ga, baleta ni tiko kina na uro, e. So na gauna sa lai tu tale tu kina levu na uro ca. E dua na kena ivakamacala e tiko oqo ena yakavi vinaka nikua. Oya, vei kedatou e Merika, kedatou tale ga mai Viti. Vakavinavinaka mai Viti, e levu tiko na kakana draudrau na makete. Kedatou tale ga e Merika. Io, na levu ni noda sa veitosoyaki tu na gauna oqo, e tukuni vaqo, au wilika vakavalagi me rawa ni rawarawa na noqu rawa ni tukuna yani. Most of us, levu vei keda, we don't follow a perfectly balanced diet all the time. Dua sara ga au vakaraitaka tiko ya, kedatou na turaga. Na qai mataka, cava na vakayakavi? Ina, tiko tale ga qori dua na seresere ni vuaka. Musumusu sara vakalalai, io, stew, vagaga. Baleta me sa sagai tiko ga me sutaki ta tiko. Sa sega ni balance tiko, me rawa ni ratou tubu cake tiko mai na gone ena kakana bulabula. Sa levu ga bulumakau, tapi. Vawai, e? Au sega ni kaya ni da cakava kece tiko e so, e cakava tiko. Au kila ni levu sa muria tiko na vakasala ni vuniwai ena veigauna. Qo na kena sagai tiko me da combat-taka oya na mate sureti. Eda vakavinavinaka na program qo ena veiyakavi taucoko sara ni siga Tusiti mai na 4 na kaloko. Tomana qo, era vakaraica o ira na dau ni vakadidike e Merika shows that nutrient deficiency spread widely across the US population. Vei kedatou qo na vakarorogo tiko mai, tou vili niu tiko vakalevu ena gauna qo. Despite the essential role in human health and well-being. Sa vakayacori e levu na vakadidike se na surveys, some of the essential vitamins and minerals were lacking, most including magnesium, iron, and vitamins D, E, K, C, and A1. Au vaqo qo sa vakavoleka ni vitamin kece ga. Tou na veitalanoa tiko ena kena yaga vei kedatou me datou na gole. Tou lako mai qo, au kila vakabauta ni tu ga na veivanua ni voli wainimate, over the counter, na vei supermarket lelevu. Ka tou rawa ni vakayacora e dua na ka me tou na substitute-taka kina. E so na gauna kedatou sa lako tu ga ni tou sa drevadreva tu ga, In-N-Out Burger. Tou sa chips ga, ka dina ni veika sa levu ga i kea na kakana uro, e. Ratou sa qai talanoataka tiko o ratou na veiwekani, ratou biuta vata tiko na noda program na yakavi vinaka nikua. Ni dua na ka vinaka tale ga me da tara ena veisiga, oya na multivitamin tablets. Se na vitamin tablets, e? E lelevu rawa ni o ni na qai vakaraica tu, kila ni ra sa approve-taki taucoko o ratou na vei shelf taucoko na vei store lelevu, eda kila vinaka ena vanua levu o Merika kei na noda vanua lomani o Viti. Na cava e rui bibi kina na noda veitalanoa, why it is very important? Ignoring your nutritional needs over time. Na gauna o na sega ni o na kauwaitaka tiko kina, de, me vaka ni o se qai 30, 40. O, sega ni via kau, se kaukauwa vinaka tu na noqu bula. Au rawa ni kania tu ga na veika ga au rawa ni kania. Over time, ka tukuni ni o sa na cakava tu na nomu lifestyle me sa lai va tu oya. E vakaraitaki vei keda ni na toso tiko na gauna o na vakila mai ni dua na ka e sa lailai tiko e yagomu, qo e vakavuna tiko na tauvimate, ni da qai yacova tiko yani na late 40s, lade na 50, 60, da dau raici keda mada ga na veiwekani mai Viti, so eda kidacalataka, era bulabula vinaka tu ga, 40, 50, 60, se uabula sara tu ga. Sa kau tani na nodra bula. Why it is very important? E tukuni vaqo, au vakaraitaka tiko ya, combined with our typical less than healthy modern lifestyle, ultimately can have a significant impact on the way you feel and hold you back from living life to the fullest and meeting your well-being goals. Okay. Na cava so na ivakaraitaki kevaka sa na yagomu sa sega ni levu kina na vitamins? Potential signs of vitamin deficiency. Qo e so na ka iko na rawa ni raica ga i yagomu, o sa rawa ni vakadinadinataka kina na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Na kena sa lailai tiko vei kemuni, oya na vitamin ni yagomu. Brittle, weak, hair and nails. O na veitara na ulumuni, sa sega ni vaka e vakadraudrau me lumisa vinaka. Sa mamaca mai, o na vakila tale ga na taukuku ni ligamuni kei na yavamuni, e tukuni sa very weak. Ia e dua. O sa na dau vakila ni o dau toso ga vakalesu, o cakacaka vakalailai ga. O sa fatigue mai. Kila o sa vaka o sa na nomu morale e tiko sara e ra. Vaka o sa dau vuce sa rawarawa beka, se cava kena itukuni, sa ma dau malumalumu totolo na yagomuni. Dua tale, e tukuni sara ga qo, na nomu masela iko sa na dau vakila ni sa vakalailai ga. Ei, sa mosi na duruqu. Ei, na ligaqu a dau, dua na ka na noqu a dau vacuvacu tiko qo, vaka au sa toso vaqo. Sa malumalumu mai, ia. Kevaka tale ga o sa dau tutu ga, o sa dau vakila mai na, ei, sogosogo mada na katuba, sa batabata mai vosuri. Regularly feeling cold. Dua na kena symptom ya. Skin issues like dryness. Na yagomu sa sega ni dau gunu yaqona, o sa vakila ga mai, vale ga, ei, sa vaka e tavuka diridiri mai na yagoqu, qo mada ga au sega ni dau gunu yaqona. A raica? Ia e dua na vakaraitaki, sa lailai tiko vei kemuni na vitamins. Sa wilika vavalagi. Brittle, weak hair and nails, fatigue and low motivation, thinning hair, feeling run down, having brain fog. A sega ni vinaka na nomuni vakasama, feeling sluggish, feeling weak, muscle issues, frequent headaches. Kevaka o sa kila tiko ni sa tekivu mosi, mosi, mosi na ulumuni, o dau moce vakavinaka tu na bogi, se mosi tiko na ulumuni, na nomuni vitamin sa lailai. Regularly feeling cold and skin issues like dryness are the potential signs of vitamin deficiency. A qai valai tiko vaqo. Ia na cava au rawa ni cakava kina? Kau sa vakaraitaka tiko ni oya, ni vakayacori dua na 2017 CRN Consumer Survey on Dietary Supplements, an estimated 73% of supplement consumers reported taking a multivitamin, making it the most popular supplement in any category, ka sa qai vakavuna me lelevu era balavu kina na nodra bula ena vanua levu qo Amerika. Au dau vaqo, sa rauta levu vei keda da dau qaravi ira so na qase. Na gauna ni se bera ni nodra kana, era dau tukuna, noqu vitamin tablets. Sa rauta qai tukuni vaqo, ni gunuva na multivitamins, ko e vukea na gauna o kania kina so na kakana ko e sega ni dua e yacova, e vukea me yacova tiko vei kemuni, me balance off taka tiko nomu gunuva e dua na multivitamin. E so e tara ga vakadua ena dua na siga, yadra ga na mataka, a dua tu na memu vitamin tablet, dua e rawa ni so e vakarua dua na siga, qai vakatau tu, e levu tu na kena veimataqali ena gauna oqo. Okay, the benefits of taking multivitamin. Vei kedatou na veiwekani Amerika, vakatalega kina mai na vanua o Viti, vei kedatou sa kana lewe ni manumanu tu ga vakalevu, sega soti ni taleitaka na kakana draudrau, io, drau gunuva tiko vakalailai na multivitamin, e. Rogoca qo, support healthy aging, healthy aging and longevity. So qai yabaki vica ga da sa raica, ei, sa totolo sara ni rairai qase qo. Okay, kevaka o sega ni vinakata mo rairai qase vakatotolo, ia gole sara dua na CVS, dua na pharmacy, lai volia dua na memu tavaya vitamin, multivitamin, e. Support immune system, nomu gacagaca ka taucoko ya, support-taka na nomu energy level, na nomu cakacaka, na vakaukauwataka cake tale mai, support energy level, mood and mental clarity. Kevaka o sa dau vaka e tatao na vakasama, sa tekivu mo guguileca mai, io gunuva na multivitamin, ka tukuni tiko vei keda na yakavi vinaka nikua. Support healthy hair and skin. Na ulumu vata kei na nomu, na kuli ni yagomuni, o na vakila kina e dua na kena irairai vinaka. Enhance overall sense of wellness, support eye, brain and heart health. Au vakabauta sa viavia matata vei keda na noda veitalanoa ya ena yakavi vinaka nikua. Ka e vica au na tukuna yani vei kemuni rawa ni volia ena gauna oqo. Dua, matai sara ga ko A grade sara tu ga oqo e Amerika, oqo vakabibi tu vei kedatou e Amerika. Yacana na Primal Multivitamin. Primal Multivitamin A plus o koya. Tukuni 21 na vitamins and minerals, including C, K and B vitamins, D3, Tiko tale ga kina zinc, calcium, ya na kena, na ka e vinaka kina o koya. Vola sobu, Primal Multivitamin, dua tale qo, rawa ni o gunuva ga e dua ena dua na siga, o kila levu sara one a day, vakabibi tiko vei kemuni na marama, koya e grade B plus, se vinaka ga, 19 na key vitamins e tiko kina, koya e taura ga e dua ena dua na siga. Na yaca ni ka tale ya, qo vei kemuni na marama, one a day. Kena imatai au a vakaraitaka tiko ni cake, qo vei keda taucoko, Primal, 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 multivitamin, kena ikarua ya, kena ikatolu, oya na Multi Complete with Iron. Nature Made Multi Complete, grade B o koya, iron and key vitamins, high quality ingredients, gluten free, no artificial flavors. Au vakaraitaka tu ga na veitalanoa oqo na yakavi vinaka nikua. Ena yavalata, de o na qai calata. Qo, kevaka o vakila ga ni o sega ni dau lailai nomu kana, kakana draudrau. Na vuata, na ka vaya, kevaka o kila, oi, raica, vakasamataka lesu mada ga na macawa sa oti. Sa sivia ga nomu lewe ni manumanu. Vinaka cake me ciqi loma e dua vei iratou na multivitamin qo, me ratou supplement-taka tu na veika au sa vakaraitaka oti tiko ya. Vakabauta sa via matata na nodatou veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Wele, ka da vakavinavinaka tiko ena vuku ni nodatou rawa ni mai veitalanoataka e dua na ka me baleta na noda bula. Kena ibalebale da vakavinavinaka, kevaka o na lai tu na dua na vanua vaka i Amerika, e levu tale ga kina kakana draudrau, na ka taucoko ya, e tu kece tu kina. Ia so vei keda, eda sa dau forego-taka ga ena vuku ni totolo ni bula da sa lako tu kina, levu da sa lako tu ga ni vaqo, da sa kania tu ga na fast food, so na snack, so na ka vaya, so yadra ga na mataka lailai, o sa guji tu ga. Ena vinaka cake me boost-taka tu na nomu operation ena veisiga, oya mo gunuva e dua na multivitamin. Kena yaga au sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabauta, wele, koya sega ni ka me logunu ena tini dua na gauna, sega tale ga ni wainimate me support-taka noda gunu yaqona. I tavale Kala, e sega ni logunu e tini dua na gauna, qori sa na sivia tale kina vei kemuni na vitamin. Wele, wele. Ia, sa vakavinavinakataki tiko na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da vakavinavinaka kina Lincoln Heritage Life Insurance. Na nodratou sauma tiko vei keda, oya na noda gauna vakamacawa. E yavalata, de o na qai calata, au sa vakaraitaka, qo na rawa ni vakavuna me so e bula balavu tale vakalailai, kevaka o se bera tovolea, ni mataka. Gole, lai volia mai dua na memuni vitamin tablets, e? Ko dau toka na pakete lelevu, so e ka lalai toka ga, mai yadua toka ga, supplement-taka tu kina na kemu kakana ena veigauna. Kila na cava, o na rawa ni vakila kina na vinaka ni nomuni bula ena veigauna taucoko sara. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, kei kemuni na sema tiko mai, bula vinaka Latileta Daveta. Happy birthday, Madam Sandy. Thank you for tuning in with La this lovely afternoon. We do hope and pray that we'll have added life to you, and all the best in your future endeavors, and may you live long and reach another 10 years of your life, Mom Sandy. Vakanuinui vinaka tale ga vei, wele, tavale Kala, qo dua na dau gunu warusi qo, sa rauta me bulabula vinaka tiko. Ya na vitamin beka ni Viti ya. Wele, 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 ia dau vakaukauwataka noda ua ya. Vakatale kina vei Colovina Emosi Nasivi, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kemudou mai Australia, dou sa bula vinaka. Marama tau Lalaga Vesi Mareta. Na ilavo ni Ozi. Ilavo mosimosi, e toto. Toto vei eda na ilavo ni Australia, e. Bula vinaka Vuki Rafa, Ono Small, mai Sacramento. mosimosi. Keimami dui kaikai, Oliasi mai Nairai, Suliasi mai Niusiladi lailai. Na ivalu Junia kei Sakinasa, vanua ni Malea o Memana, i Pevemi ena matakula sa yawa. Keimami mai Volai Dua, ko tamatani vanua, vosoti tu na dredre ni bula. Veiwali veidredrevaki, kei na veilomani, vakaseavu tu ni oca kei na tagi. Na bula vakailavo, kuni neimami tu eke, vosoti tu na kena dredre. Dau rogorogoci tu ni lakai na kavoli, ni lavo ni oci lavo mosimosi. Vakavinavinaka ki na vuvale, ni yaku ilauate, nomuni dau veisiko tu eke. Keimami sa loloma yani, loloma ni Riawa, mai veisana ila e Daviti Yasawa. Na bula vakailavo, kuni neimami tu eke, vosoti tu na kena dredre. Dau rogorogoci tu ni lakai na kavoli, ni lavo ni oci lavo mosimosi. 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 Creations Production. me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na matailawalawa, ratou na turaga kai mai na Maqamaqa na Loma ni Tebara, na gauna divi eratou a vakaitavi tiko ya ena dua na concert, dua na sigidrigi concert ena Taunola Vou ena koro turaga levu e Suva. E vica vei iratou, eratou se bula vinaka tiko ena gauna oqo, e vica tale ga vei iratou na lewe ni matasere eratou sa toki yani. Na Noqu Tebara Dau Sili Wacala. Era dau kaya ni o kai vanua ca ena kena dau luvu wasoma. E normal tu ya vei keitou. Baleta na cava? Na tebara e dau sili wacala. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vo toka vei keda e 14 na miniti me 5 na kaloko. Vei kedatou na veiwekani, ni sivi tale ga na 5 ena 10 na miniti. Rau na mai noda vulagi tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai o rau na turaga e rua. Rau bulabula vinaka tiko rau na turaga oqo ena vuku tiko ga ni kena sagai tu ga na bula torocake. Vakabibi vei keda e Amerika, na turaga na peresitedi ni Bula Bay, ni famili levu na Bula Bay, Semisi na Qase, turaga ni Sawani Wainunu mai Bua, dou bula re na veiwekani mai Cakaunitabua, da vakavinavinaka ni dua na turaga ni Sawani Wainunu mai Bua sa mai peresiteditaka sara tu ga e dua na ikumukumu ni gone iTaukei ena East Bay ena gauna sara ga oqo. Ka vakatale kina vua na kena vice president, rau sa ruarua sara na kena iyaraqele oqo, Anasa Tuqiri, turaga ni Nabuna, koro mai Lomaiviti. Dua mai Vanua Levu, dua mai Lomaiviti. Na combination ya, dua e president, dua e vice president. Vasu i Sawana, Vanuabalavu mai Lau. Oilei, e rawa na vuku ni Bula Bay Hayward, na nodratou soqosoqo, nodratou family levu qo, ratou na dua tiko na nodratou kava barrel, na Bula Bay Volleyball Kava Barrel. Eda dau rogoca tiko ni talanoataki tiko vei keda na veiyakavi ena irogo mai valenisoqo. E rau sa na vura sara ga rau na kena iyaraqele lelevu me rau na talanoataka, sega wale ga ni vuku ni soqo ni kava barrel, na veika ratou sa vakayacora oti tiko mai kei na ituvatuva ni cava na kava barrel ya, na veivanua ratou na gole kina, na nodratou matatimi, ka vakatalega kina na ituvatuva lalai tale eso kei na sasaga cakacaka, na saga bula ratou na qai, vei keda da lelevu era da gole tiko mai Amerika, na kena matailalai taucoko ni veitalanoa. Eda na qai veitalanoa kina ni sivi na 5 ena 10 na miniti kei rau na turaga oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula vei Vere Biumaiwai, vinaka vakalevu na veisotavi na. Wele, wele, wele. Vakatalega kina vei Latilata Daveta. Kerea tiko mai dua na sere me ratou nanumi kina, vei ratou taucoko sara na weka i Mami Sandy. Thank you also for tuning in, Miss Kathy Richard, or Kathy, as well as Richard, Jim, and Annie. Thank you for tuning in to Radio Bula Duavata this afternoon. I know that you are celebrating Mommy's birthday today. We do hope that you are liking the tunes from the islands this lovely afternoon. Once again, happy, happy, happy birthday, Mommy Sandy. Thank you for always tuning in to Radio Duavata with the La every afternoon. Sa vo vei keda e 10 na miniti me 5 na kaloko. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi veiqaravi edaidai. E dua tale mada vei keda na sigidrigi. Mudre malua tu na cagi. Qo na Tegu ni Delaikoro. Leita Peter Stone kei ratou na nona matailawalawa ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni sa soso yaqona tiko, qo na vakaciria tu na noda vakasama, e. Hui. Vakalotutaki sa mau me dei, a tiko vakawati. Rogo vosa beka e mai vakavuna nomu vuki tani. Na iyala ni vale o sa vakavuna me sa kalawati. Au na dei ena iyalayala i Daulomani. Ko tiko e vale i Nawatilu se tu yawa yani. Na dromu ni siga, na macawa, bula kei na yabaki. Au na dei ena iyalayala noqu Daulomani. Au vakamamasu i Nawatilu noqu Daulomani. Mo lesu, mo lesu vei keitou ta nomu veitinani. Noqu masu vuni ena veimataka kei na veiyakavi. Me vakadua tale na marau tawayalani. Au na dei ena iyalayala i Daulomani. Ko tiko e vale i Nawatilu se tu yawa yani. Na dromu ni siga, na macawa, bula kei na yabaki. Au na dei ena iyalayala noqu Daulomani. Au na dei ena iyalayala i Daulomani. Ko tiko e vale i Nawatilu se tu yawa yani. Na dromu ni siga, na macawa, bula kei na yabaki. Au na dei ena iyalayala noqu Daulomani. Na dromu ni siga, na macawa, bula kei na yabaki. Au na dei ena iyalayala noqu Daulomani. Totoka na domodratou na matailalai totoka ya, na dua na kena ka vou sara ga mai vei iratou na Voqa kei Valenisau ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. Ko na 10 na miniti ga mai qo, eda na sema vei rau na turaga e rua ka da na mai veitalanoataka tiko. Oya na vuku ni vuvale levu mai na, eda sa rogoca tiko na kedrau itukutuku. Bula Bay Haywood, ratou na mai talanoataka tiko. Sega wale ga ni soqo ka na vakacuru tiko ena ika20 ni siga, eratou na talanoataka tale tiko ga na veika ra sa vakayacora tiko ena vukudra na vuvale mai na East Bay se mai Hayward ena dua na gauna lekaleka mai qo. Turaga Obi Semisi Naqase, vakatalega kina vei kena Vice President tavale Anasa Qio, rau na mai vakararamataki keda tiko ena vuku ni toso sa ratou vakayacora tiko ira na iTaukei, sega wale ga ira na iTaukei, era na dui kaikai tale eso eda sema mai Viti, eda mai sema tale ena vanua levu o Merika, vakabibi tiko e Hayward. Eda na qai rogoca na italanoa oya kei na toso ni qito, na vuli, na cakacaka ena dua na gauna lekaleka mai qo. Da na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli, eda na qai veinanumi ena sere, eda na qai rogoca tiko ena sere me kauti keda yani ki na sivi na 5 ena 10 na miniti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi na Radio Bula Duavata. Vinaka saka vakalevu nomuni gauna, nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka qo. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ke sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843 se sikova na nodratou website www.sfhepbfree.org. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti, ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Au vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e sivi toka vei keda na 5, ena 5 saka tale ga na miniti. Au vakabula tiko vei Sister Pikali Koroi, ni bula vinaka, malo bula. Vinaka na sema tiko mai ena vanua ni qaravi tavi tiko beka kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka tale ga vei Dimai ko mai Suva, mai Sacramento, ni bula kemuni. Vaka tale ga kina vei Lika Nabiri, na matavuvale Nabiri kei na Kubu na Vanua e Dela i Labasa. Vakabibi ga vei kemuni tale yani ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina Vei tavale Kala mai Sacramento, qo dua na turaga dau gunu tu multivitamin, e? Na tiko na wa Rusi. Ratou mai bulabula vinaka tiko kemudou mai na koro turaga Falls, vinaka na sema tiko mai. Vakatalega kina vei Jay Raravula Mafi, dua na sere me nanumi kina o Joe Qaqa. Malo vakalevu sara na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei marama Kai Vinaisi Seruvatu. Dina sara Kai, au nanuma tiko na nomuni post, kua ni leqataka, na nodatou matimi ni basketball ena qai tara na tolu veitaravi koya se vakarau me na qitotaki qo. Vakatalega kina vei Vasu, Steve Mafi, vakavinavinakataki tiko na veitokani. Malo vakalevu sara sema tiko mai, na itaukei levu ni Wavukoula ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka tale ga yani vei kemuni taucoko sara na veiwekani ena, ni sema tiko mai na vanua vakaturaga o Cakaunitabua ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni vosoti au tu o Bua Raraba, sere tarava qo, nanumi taucoko tiko yani kina na veitokani, e kauti keda tiko yani vakamalua ena aua. Veiwekani. Bula vinaka na Ubulauvuta, vinaka na sema tiko mai ena nodatou yasayasa mai Kinoya. Inoke Qarau, bula vinaka, era na yadra. Malo, malo. Bula re, malo. Bula, bula, bula vinaka. toka na domo ni veivakamarautaki ya mai vei qasenivuli. Oi, lei, iratou na matailoa totoka na Wavulavula e Delai Dulevu ya vei keda. Talanoataki tiko kina na yanuyanu vakaturaga mai Koro, kei na veikoro taucoko sara. Ni bula vinaka na turaga, marama, na itada rogoca, ni se bera oya na sere ni tikotiko vakaturaga mai Cakaunitabua. Ni bula vinaka na gone turaga na Tui Bua, vakatalega kina kena mataivalu taucoko sara ni cavuta oya, na kena veikoro taucoko sara ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni na raica tiko ga mai qori, rau sa dabe sara tu ga rau na noda vulagi, rau mai noda vulagi tiko na yakavi ni veiqaravi edaidai, mai na soqosoqo vinaka ena East Bay mai Hayward, ratou na Bula Bay, ena yakavi vinaka nikua au sa vakaraitaka tiko na kena peresitedi kei na kena vukevuke ni peresitedi, rau sa dabe sara tu ga qo, e tukuni ga ni dua na turaga ni Vanua Levu, dua na turaga ni Lomaiviti, dua na veiwekani vinaka oya, eda na rogoca tiko yani qo me yacova tiko yani na viavia rauta na 6 na kaloko na yakavi ni veiqaravi edaidai. Na veiqaravi taucoko sara. Sega wale ga ni da mai rogoca na veika ratou vakarau vakayacora tiko ena macawa ka tu mai, ena vuku ni sasaga tiko ga ni kena tarai cake vakavinaka tiko na noda bula na iTaukei. Vakabibi ni da sa mai tiko ena vanua levu qo o Merika. Drau bula vinaka na turaga, eda na kerei rau, ena vuku ni nodatou matavuvale levu na Radio Bula Duavata. Vakavinavinakataki vakalevu ni rawa ni da mai veitalanoa vata kei kemudrau ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni drau turaga osooso sara, ni rawa ni da mai veitalanoataka na veika ni toso me baleta na noda bula na iTaukei e Merika. Keimami sa vakavinavinaka kina na lewe ni vuvale levu ni Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me na tekivu mada ga vei ni gone turaga na peresitedi, me vaka na kena ivakarau, keimami sa vakabula rawa yani. O ni vakabula mada ga mai vei keimami na lewe ni vuvale ni Radio Bula Duavata. Vakatalega kina, o ni vakamacalataki kemuni taucoko sara, ni oti ya sa na qai nona gauna na ivukevuke ni peresitedi me na vakabula saka tale ga mai vei keimami. Oti ya sa na qai tomana na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Turaga na peresitedi. Vinaka, ni bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemudou na Radio Duavata, solia tu na gauna oqo vei keitou na Bula Bay, me keitou na bau bula goni kemuni toka eso na veikalai keitou sa tu tomana tiko. Sa vakavinavinaka vakalevu, au na gone sawa ni Wainunu Bua, a yacaqu o Semisi Naqasi. Semisi Naqasi, sawa ni Wainunu Bua. Vakabula kece tiko vei kemuni i Merika, kei na i Viti, vata kei na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu. Turaga na Vice President. Bula vinaka. Bula vinaka, bula, vakabula raraba na veidela ni Yalo Tabu. Na yasana 14, tale kina vei keda na taukei da tu wavokiti Viti kei na veiyasai vuravura. Caqu o Nasa Qio Tuqiri, cauravou ni Nabuna, Koro, Lomaiviti, Basi, Sawa na Vanua Balavu. Au vakabauta sa na veimatata ya. Vakavinavinaka vakalevu ni soli tu na yaua o Radio Duavata. Au vakabauta ni sa donu na noda veitalanoa ya, da sa veikilai vakavinaka sara. Rau veiwekani qo, Sawani Wainunu mai Bua, dua na turaga ni Nabuna, Koro, Lomaiviti. Sa vinaka, da sa na tekivu mada na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Na isoqosoqo oqo na Bula Bay. Na yabaki cava a tekivu kina, le vica dou a tekivuna, na cava na inaki ni nomudou tekivuna na isoqosoqo vinaka oqo. Kila ni sa levu tu na veisoqosoqo. Da qai yaco ga mai Amerika, sa tu na isoqosoqo ni lotu, sa tu na isoqosoqo ni veiyasana, sa tu na veimataqali veisoqosoqo na vuli oti qo, qo, qo. Na Bula Bay e dua tale na isoqosoqo oqo. Au vakabauta me dua vei kemudrau me na veivakararamataki mada kina. Me tou tekivu sara ga mai ena kena yavu, tou sa qai toso tu yani vakamalua na nodatou veitalanoa. Ia vinaka, na soqosoqo a tekivu mai na rua na yabaki sa oti, rua ka tolu na yabaki sa oti. Na kena yavu ga ni kemudou mai sotasota ena rara ni volleyball, ka kemudou, levu tale na ka lalai kemudou cakava tu me na vakaoga tu na suka mai na cakacaka. A tekivu ga vaya sa me, keitou sa qai toso tiko na qaravi. A keitou qai nanuma me sa na dua na soqosoqo. Na gadrevi, turaga na, vinaka vakalevu turaga na president. Vice President, turaga naita, ni vakamacalataka mada dou a le vica dau a tekivuna, se dau a lewe vica na vuvale dau a tekivuna. Tukuni qori ni tekivu tu ga ena sota ga na volleyball veiyakavi, o Jada lai soso yaqona, sa mani nakiti mai kina me sa tekivu na bula bei. O lewe vica na vuvale, o cei qai coin-taka na vosa qo na bula bei, Hayward? Se na vuvale qo na bula bei. Vinaka, vinaka ra tavale. Na soqosoqo ni bula bei, na lala gone iTaukei ga mai tauyavu i Hayward, na koro turaga o Alameda, California. Soqosoqo tauyavu na tolu ki na va na yabaki sa oti. Keitou dau veigadrevi, veilakovi, na kena mai tarai cake na bula ni vuvale raraba. Neitou dau soso yaqona tu ga, lewe vica sara na vuvale, lewe vica na taukei. Kena qase tiko o turaga peresitedi, nona vuvale, kei so tale, vata lewe vica na cauravou. Ko keitou sa mai lewe tu ni vuvale. Mani lako tiko na soso yaqona, sa mani nanumi me dua na soqosoqo. Soqosoqo ka rawa ni tauri keitou vata na gone iTaukei i Hayward, California. Qo na tikotiko ni idea, io keitou sa mai vatorocaketaka na gone iTaukei ena yasana ni mai keitou vakayagataka na qito me tauri keitou vata. Sa tiko na lotu, sa tiko na vuvale vadra, dua na vuvale qo ko mai duabautaki keitou i California. Ka ko keitou vakayagataka kina na platform ni qito me keitou tauyavu kina. Tauyavu ena bula ni veirairaici, sa yawa mai na vanua, yawa mai na koro, sa keitou mai tauyavutaka toka na mataveiwekani lomani. I qo i Hayward. Hayward, California, na vanua keitou tiko kina. Lewe vica tiko na matavuvale. Ko ra ka keitou sa vakayagataka ga kina na yaca na bula ni na yaca eda kila levu mai Viti, mai noda vanua. Ni tukutuku ni bula, wasei ni bula, na veika kece e define-taki keda tu na taukei. So na ka ni vakabula na yaca yaga. So keitou sa vakatoka kina ya me keitou duavata kina me sa yaca ni tou soqosoqo na Bula Bay Volleyball Club. Kovuti kece tiko kina veimatatamata, sega wale ga ni taukei, o ratou ni Jia, ni Rotuma, ni Toga, ni Samoa. Sa dina. Vata kei ira kece na dui kaikai, keimami sa mai tikitiki kina qo ni soqosoqo na Bula Bay. Me vaka ni vakaraitaka tiko ni na platform dau veiqaravi kina, se dau tekivutaka kina na nomudou soqosoqo qo, oya na qito volleyball. Au kila ni o ni a vakaitavitaki kemuni tale ga, Nasa, oya mai na noda vanua lomani o Viti, ena qito qo na volleyball. Koya vaka me dau raici tu ni dua na qito sa da dau qitotaka kece ga, so beka na gone ca, e. Ia levu na qito tu yaqo e Amerika, mai na rakavi, na soka. Na cava dou qai digitaka kina na qito qo na volleyball me vaka me nomudou qito ka vakavuna me nomudou mai tomana sara tu kina na nomudou isoqosoqo, ni dou sa vakaraitaka tiko qori sa ikava ni yabaki na kena cici tiko qo? Vinaka ra tavale, na vuna keitou digitaka kina na volleyball, keda kila kece mai Viti, qo na qito ni vuvale. Na vei fundraising kece, dua yacana tu na backyard sport. Ia o koya e qito ni yalo. Ra dau vakatokai ira mai Japani qo na qito ni yalo. Ia na vuna keitou digitaka kina na volleyball me platform me keitou duavata kina na gone ni Viti Merika. Vakabibi na neitou tikotiko lailai qo Hayward. Keitou digitaka sara ga na qito qo, da kila na veisaqata mai Viti, na vei fundraising lalai. Da tini na lawa, da coko na lawa, da saga, da buli roti, da volitaki tavaya se na cava ga da volitaka me sotavi na inakinaki ni fundraising. Keitou sa kalougata sara na veiwekani keitou vuvale ko na loma ni Bula Bay ni keitou sa tu qo, sa tu Amerika, tu vata tu na kena iyau, na kena ilavo. Io, na ka vaciriloloma kina ni keitou taura vata tiko ga na vakasama mai Viti, me keitou rawa ni mai duabau kina, me keitou rawa ni mai veilomani. Koya ko keitou vakayagataka kina na volleyball me ivavadewa ni vinaka. Me vakatorocaketaki na bula ni tamata, kila ni mai Viti, keda bula ni dua vaqara, tou sasagataka na ka me rawa. Na mai, me ra lako yani na veisoqoni qito lelevu, na Easter Games, na Western Rally, na veika kece eda sasaga, eda fundraise mai vei iratou e yasayasa vaka-Ra me kau sobu. Eda fundraising tu ga. Merika, keitou sa qai mai vakayagataka gona na Duavata ga mai Viti, me keitou rawa ni mai duavata kina na matavuvale veiwekani qo na Bula Bay, me rawa ni form kina ka me keitou vavure vakasama, vavure vinaka vua na neitou tikotiko. Ko beka na vakamacala lekaleka rawa ni vakamacalataka vei kemuni ena vuku ni nakinaki ni neitou soqosoqo. Sivi na 5 na 25 na miniti vei kemuni na veiwekani ni sa qai sema tiko mai na Radio Bula Duavata. Noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua na peresitedi Semisi Naqase, vakatalega kina vei Anasa Qio na vice president ni soqosoqo mai na East Bay, ena kena siti levu Hayward, ratou sa vakatokai iratou tiko na Bula Bay ena gauna sara ga oqo. Eda rogoca tiko ni va na yabaki sa oti, a tekivu mai kina na sasaga oqo, na qito na volleyball. Sa sega wale ga oya, na tabana sa tete sara ena vuku ni nodra vukei o ira na wekada era gole mai na noda vanua lomani o Viti, ena vuku ni kena mai vaqarai na nodra cakacaka, na nodra dau sota tu mada ga na veiyakavi, na veimua ni macawa. Eda rogoca tiko qo. Turaga na peresitedi, au sa na tarogi kemuni mada yani e dua na taro. Mai na gauna e tekivu kina, na cava soti mada na sasaga dou a sa vakayacora oti, se so na vanua dou a sa lai qito kina, kei na veivuke tale eso dou sa vakayacora me yacova tiko mai na gauna oqo? Vinaka, sa vica na tournament keitou sa vakaitavi keitou, vaka na kena gauna keitou sa tekivu me keitou nanaucaka kina me dua na timi, keitou sa gole cake Sacramento. Gole sobu i LA, e Seattle tale ga. Na gole sobu i LA keitou toka mai kina bilo. Ka tiko na dua tale ga na kena otioti ga ko na kena vavarau tiko na ko na gole tale i Seattle na lai caka kina qito. Na vakalevu sara, ia na qito dou vakanamata tale kina qo, sa dou qito oti mai Sacramento, lai nomudou na ulicovi mai LA, mai Seattle, dou na lai saga me dou lai kovea tale ena ikarua ni gauna dou sa qai vakarau gole tale kina qo. Sa vinaka, vei turaga na Vice President, na yakavi vinaka nikua. Ni tiko na vakasama ni volleyball, e? E bau so na cauravou se na gone yalewa era qito ena nodatou kalavo qo, era sa toso sara na nodra qito volleyball ena vanua levu o Merika, se era bau qito mai ena noda matatimi ni Viti ena dua na gauna? Tavale, na cavusausau toka na luve i turaga peresitedi. Luvena o Fufu na qase. Na cavusausau ena nona winitaka na MVP, best player i Merika taucoko. Dina. Na gauna sara ga qo sa oti mai na nona cavusausau, sa coach tale tiko ni dua na timi i Redwood. So, i San Mateo. Tiko tale ga kina na dua gone ni Mualevu, Vanuabalavu, Lau. Beach volleyball tale ga mai na gauna o Malai Tuifagalele. Sega ni guilecavi kina e dua na dau qito makawa o Sai Ratuqa, na kila vinaka mai Raiwai. Sa qai tiko tale yani ko ra lala cauravou ko ra tokona. So mai Mokoi, so mai Nadi, so mai Lautoka, Top Line, so mai Suva. So na veivanua veisaqata kece ko da kila mai Viti, era toka ga qo e loma ni Bula Bay. So na icavusasa sa caka tu qo, o ratou le vica, o ratou rep tiko qo va na California, era na luve i keimami. Vabibi ni benchmark tiko mai na luve i turaga peresitedi. Keitou sega wale ga ni kataki ira, keitou sa raica tale ga na dau ni veitokoni vei ira na lalai, ira na gone. Na youngest member loma ni club qo, ira ratou sa qai yabaki 2, yabaki 3 tiko. So na Na ka keitou saga tiko, keitou susuga, keitou tuberi ira, ka me ra vakarautaki. Kevaka sa kaci mai na vanua o Viti, me ratou vakaitavi kina, ratou vakarautaki ira. Ra sa gone tu ni Merika. Tu na nodra pathway vana me ra timi ni Merika. E duatani sara na vatagedegede ni qito kei na vuli ra sa mai kila. So na neitou nanuma vakavuvale, sa keitou tuberi ira yani me kila na bula raraba ni iTaukei. Io me ra vinaka, me ra tosoya sara na nodra qito. Ke sega ni ra matataki Merika, o Viti tu mai ya. Na lesu tale na noda vanua. Au vakabauta ni a beka na pathway ko na kena sasagataki. Na benchmark sa cavuta tu na neitou gone yalewa o Kufu, e vakaraitaki vinaka sara tu ga vana neitou loma ni club. So, ya beka na vakamacala au rawa ni biuta yani vei kemuni ra tavale. Vinaka, vakavinavinakataki tiko na veitalanoa vata kei kemudrau na turaga na yakavi nikua. Da sa tekivu da raica tiko yani qo e dua na kena iyaloyalo matau ni veika eratou sa vakayacora tiko na wekada. Da kila ni vanua levu o Hayward, ena East Bay, era levu kina na wekada na Idia, na nodra bisinisi, na veika taucoko, eda vakavinavinaka ni ra sa tiko eso na noda na iTaukei, era sa lai tomana tale tu ga na nodra bula ena siti levu ya ena gauna oqo. E sega wale ga ni datou veitalanoa tiko ena volleyball. Na volleyball e vaka e drau vakaraitaka tiko na turaga, ko e vaka e sala ga ni kena kauvata mai ena imatai ni gauna na veigone taucoko sara mai na noda veivuvale vakaturaga na loma ni yasana 14 na noda vanua, da sa vakamai tiko, vakaitikotiko ena East Bay. Drau vakaraitaka tale ga ni sa tete tale tiko ga na veiqaravi qo. Drau vakaraitaka ni kevaka e donu na nodatou veitalanoa ena dua na gauna oya, ni na nomudou lewe ni vuvale levu tale ga qo, e sa da dau veirairaici sara tu ga vaka na iTaukei, e sa da dau solevaka tu na noda bula. Kevaka e dua na wekada se qai gole mai Viti, e mai vaqara bula se sa ratou gole mai vakavuvale. Au gadreva me dua mada vei kemudrau. Au vakabauta turaga president e rawa ni vakararamataki keda mada kina ena vuku ni vakasama ya, qo dua tale na tabana. Sa gole tiko kina na vakasama qo dina, ni datou na qai veitalanoa yani muri ena vuku ni sasaga ni gole i Seattle. A vakaraitaka mo turaga tavale, e sega wale ga ni kena sagai na matatimi ni Mereke. Kevaka eso na gone dau volleyball sara, na lelevu sara, e tu e Hayward, e rawa ni gole tale yani Viti, e lai saga mada na timi ni Viti. Ena, au vakabauta ena qai tou na qai tara tale yani ena vuku ni vakasama ni nodra mai vakacakacakataki na wekada, ra mai settle taki vakavinaka e Hayward, ni rawa ni vakamacala mada kina turaga president. Ia, vinaka. Ia, vinaka. Na kena tara, me vaka tiko na neitou mission ni club qo, me baleta tiko na vuvale, vata kei na noda na vanua kei na faith, na levels tu. Ia, sa tu na tiko neitou club, vei ira na lako mai vaqo i Viti, sega na wekadra, na mai vukei ira. Sa tu vakarau tu na club me na vukei ira na ka vakacakacaka. Vata kei na so na leqa ra sotava, e tu vakarau tiko na club me na vukei ira. Vaka na, kevaka e dua na ka e yaco, keitou sa, na veigacagaca lalai kece na ka ra vinakata, baleta ni sa ra tu yawa tu mai nodra matavuvale, sa keitou me vaka me keitou na sa tamadra, tinadra tiko me tou na vukei ira na ka veika ra vinakata. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara kina na, ia. Ni tomana turaga na president, dua tale ga ni ka ni via vakaraitaka na vuku ni vakasama ya? Io, na inaki levu sara ga ni club, na club qo, me keitou dua na major workforce, keitou supply-taka na tamata cakacaka i Merika. Ni vakamacala mada kina. Vakabibi na tikotiko qo vei kedatou, kedatou kila vinaka na caregiving e part and parcel ni cakacaka. Koya ko na rai mai na vei agency lelevu sa mai tauyavu qo. Sa ra tu ira na agency kei na home care, sa qai lade tale mai qo dua na nodatou agency ni gone iTaukei. Na Divine. So, keitou, na Divine mai Santa Rosa. Keitou, me keitou mai Santa Rosa. Sa na dua tale ga na kena tabana qori. Sa ra mai tauyavu kece qo i liu. Sa dina. Io, keitou saga tiko na matavuvale ni Bula Bay me keitou supply-taka yani na tamata cakacaka. Keitou vukei ira na dau mai vaqara bula me ra mai tauyavu. Ra lako tu mai na sasaga Amerika, sa Amerika. Na dredre sa dau sotakai i Amerika, sa da keitou kila vinaka. Ia keitou sa na cakava tu ga na veivuke ni loloma koya ko keitou vagataka tiko kina na platform ni qito me keitou vukea na gone iTaukei e yaco mai na neitou matasawa. Na veisoqosoqo ni agencies ni caregiver, na cakacaka levu kei na caregiver. Iko qarava na, mo vasaga, mo vakabula na tamata e sa tauvimate. Io, ni na rai mai na neitou soqosoqo, ni soqosoqo ni club, e soqosoqo bulabula, e vibrant, Vibrant club. Io. So, keitou na vakayagataka yani me vavadewa ni tamata, ni ra rai ga mai ratou kei ni agency, qori, lewe ni vuvale ni Bula Bay. So, sa ra na lako yani ya, na nona gumatuataka tiko na nona tereni ni vakaukauwa yago, sa na kila tale ga mo taukei ni cakacaka. Sa ra gone niutaki, gone bulabula, baleta ni keitou mai qarava tiko ga na tamata, na tamata bula. Au kila e beka dua na ibibi ni ka keitou saga. Baleta kei neitou bula veimalua, right? Vinaka saka vakalevu, sa lako vata kece tu ga, e. Vakaukauwa yago, ni o ira na qase e gadreva me so vei ira ra laveti, ka taucoko ya. E kena ibalebale tiko bulabula, na mai qito, na cakacaka, na ka taucoko. Na ka taucoko vei kemuni na veiwekani, se o ni vaqaqara tiko qo. Na oti qo na qai solia yani nodrau naba ni talevoni ruarua na turaga qo. Kemuni se vaqaqara cakacaka tiko qo, na Bay Area, so mai na koro turaga, me rau na qiriti yani vakadodonu. Rau na turaga qo, vaka sa rau vakaraitaka tiko na nodratou matavuvale. Ra sa tiko tale ga me ra na vukei ira. Vakabibi era sa qai gole mai Viti, so mai sotava tiko na dredre ena vanua levu o Merika. Ratou tu vakarau. Eda vakavinavinaka ena vuku ni vakasama oya. Baleta e levu vei keda, eda sa lako mai Amerika, sa vaka da sa mai waqa duadua tu ga, sa da mai yanuyanu duadua tu ga. Dau levu tale ga era qai dau tukuna vaqo. Au a sega ni dua tale a kauti au ena Amerika, au kauti au ga yani. Ia da vakavinavinaka ni so na mataisoqosoqo e tu qo. O keda, au dau rogoca vakawasoma ni levu eratou tukuna. O keda sega ni yanuyanu meda ciri taudua tu ga kina. We need each other. Sa tu ena soqosoqo lotu, tu ira na noda soqosoqo vavanua, noda koro, o ira noda vuli oti. Ko na vuna oqo meda dau veirairaici tu kina, da vakanuinui vinaka ena so tale ga na vuvale levu vaqo, era tu vakarau tu mera vukei keda. Vakabibi ni da sa yawa tu mai vale, ni da qai rogoca eso na italanoa vaqo, e nui tu na yaloda. Vakabibi ni so e lomatarotaro tu, isa, o yau sega ni dua na wekaqu, au vakarau gole tiko qo i Amerika, so beka na rawa ni tu mera na ciqomi au. Eda vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua ni rawa ni da vakararamataki mai vei rau na turaga e rua. Drau vakaraitaka tiko ni na veitalanoa tou na vakarau tara ena iotioti ni nodatou veitalanoa ena vuku ni sasaga ni soqo dou na vakayacora tiko ena ika20 ni siga ena vuku ni nodratou sagai tiko na gone me ratou na gole yani lai qito tale i Seattle. Ni o ni vakaraitaka tale tiko ga mai ya, turaga na Vice President, ni rawa ni so na gone lai timi tale mai ni Viti, kena ibalebale e dua tale ga na nomudou rai ya me dua na gauna me sega wale ga ni tu tiko ena mainland ni Merika na matatimi ni Bula Bay, se ni vakararamataki keda mada ena vuku ni tosotoso sa toso tu kina na nodatou isoqosoqo. Na kena rai sa tiko, na rai yawa, na rai matua, kai Viti me na lako i matataka ga na timi ni vanua. Kila au vakabauta na ke totolo sara yabaki vou, na sotasota ni Easter, se dua na national championship. Koya na kerekere tale ga me na ira lala gone yalewa na noda ga. Ko ra sa mai susu cake qo i Merika, ena dua na ka levu me na matataka na vanua. Vakabibi ni tu yani vaqo. Na veika kece, na tereni, na ka kece ko vaqara na coach, na manager, ko iratou na dau ni veidigitaki. Sa ra cakava mai o iratou ni valagi. Au kila se otioti beka ga ni ka vaka na ka ni volleyball, dua o Agatha, au vakabauta, se dua na Agatha Gibbons, e? Agatha Gibbons. Se otioti ga ni matataka yani na timi ni Viti. Ke dua na noqu vakasama. Na luvei Jone lako mai, mai tereni-taki, vale i Lomaloma. Io, oqo, ira gone e Viti, ko ra sa mai tereni-taki tu, ko ra sa sucu. Ra bulataka tu na bula ni volleyball. O ni na kurabui kevaka o ni na sarava, vamuria na clip, vabibi na luvei turaga peresitedi. Na vanua sa vakayacora. Na tuvatuva sa tiko. Ke qai dua na lakolako sobu ni Bula Bay na Easter Games. Au vakabauta na cavusausau. Keda dau cakava ga o keda na kai Viti, da lako mai na vaqara pepa me da vasaga me da curu na USA Rugby. Ra cakava mai o ira na tokada sa liu. Io oqo, keitou sa tu yani Merika, keitou na saga me keitou solia tale na ka vakavanua. Me ra rawa ni vakila na noda. Ni o keitou, keitou se tiki tiko ga ni, keitou se kai Viti tiko ga. Keitou yavutu ra tu ga yani qori Viti. So duatani sara ni ra matataka na timi ni Viti. Vata kei na ka sa lako tiko qo me tou sara vakamatata ni na fundraising levu ko na macawa mai qo. Sa tavale na fundraising qo, iko sa kila na veiyabaki o sa mai tiko kina qo. Fundraising ni Bula Bay qo, e? Koya. Fundraising sau lailai dodonu. Talanoa qo. 50 ga. Na raica na veisoqosoqo lelevu. 100 na dola, 150. Bula Bay. Solia ga e 50 na dola. Na veisureti levu na ni na lako mai, a sega wale ga ni o ni ka na mai qiriqiri tiko. O Josea Wainiqolo. O Josateki Wainiqolo, voqa kemuni ya. Vata kei Titio Lomani. Na luvequ mai Lomati, Matuku, Lau. Sa dina. Rau na vakatawa tiko. Na qai kena isaluaki tu, turaga Tovu, ni na DJ taka tu na sere na loma ni dua na valenisoqo, na Peacock Hall. Kena isaluaki tu ni 50 na dola. Lako mai kana vuaka, vuaka tavu. E, kena tavioka. Muria tu yani na vuaka tavu sara ga qori. Sa dina. Io, qai oti tale ra tavale. Sa qai saqara tu mai o ratou ga na neitou itokani Baia. O ratou ga na Vusaratu. O ratou na saqara na kena kari. E, vata kei na kena palau. A qai muria tale na chutney, vata kei na kena chop suey. Se bera vakadua ni dua na soqosoqo e cakava i Merika, loma i Merika. Ni 50 ga na dola na tikiti. Ni o sa kadra oti, o sotava na yaqona ni yaqona vei? Vanua Levu, na cawira tiko i kea. Sega ke se ni ra tiko na yaqona. Qai volia toka ga na memu bia, vata kei na memu waini, me muria sobu. Na bilo yaqona qori. Tekivu na 5. Au veisureti tiko yani vei keda na taukei. Da caregiver tiko. Da qaravi bula. Au sa da kila vinaka na veiqaravi bula. Sureti kemuni ni toka yani qori mai Santa Rosa, i Napa, na Marin, San Francisco City, i San Jose. Ni gole mai na veihotel ra tu qo, ni mai saumi hotel, vakavu dua ga, soqo ni bula. Keitou sa vakayaca tu vaka na Bula Bay, sa soqo ga ni bula. Ni na mai kana, ni marau, eda mai sota. Au vakabauta me dua ga na break mai vua na caregiving. Ia ko keitou na vakarautaka tiko na matavuvale na Bula Bay. Sa koya beka na vakamacala. E, turaga na Vice President, o ni vakaraitaka tiko ya, kevaka e so e lako yawa yani, e rawa ni na vanua ni soqo, e so na hotel e voleka toka ga kina se e so na veitalanoa. Ia. Kila ga na veivanua da tiko kea hotel. Ra voleka tu. Ni lako mai, ni keitou katakata tu ga na soqo qo rau cakava vata na gunu yaqona, kava bera, lako tale ga na danisi. So, mai na 5 ki na 11. Lawa Amerika sogo na dua. Na club tiko ya, hotel ra bini tiko ya. Ra bini volekata sara tiko ga na vanua e caka kina na soqo qo, soqo ni Bula Bay Club, e? Vinaka, sa vakalevu na veitalanoa tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai, veiwekani lomani. Au sa vakaraitaka tiko rau na era qele lelevu, rau sara ga na ulu ni veiliutaki ena Bula Bay e Hayward, Semisi Naqasi, vakatalega kina vei Anasa Qio. Rau mai noda vulagi tiko na yakavi vinaka nikua, rau vakararamataki keda tiko na veika me baleta na nodratou isoqosoqo vinaka qo. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni nomuni veitomani tiko mai. Da vakavinavinakataka, au sa vakaraitaka tiko vakarua dua tale. Da vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni veika sa yaco tiko. Io, dou vola taumada tiko ni e rawa na soqo oqo mo sauma rawa yani na nomuni tikiti. Me vaka ni da sa tu qo e Amerika, ka taucoko sa online tu ga, e. Na transaction me sa dua na turaga sa tiko qori me qai drau se vaivei. Se sa rawa tale ga ni o qai lai sauma ga ni matamata. Turaga President. Ia, e sa tiko tale ga na, mo na Zelle ga yani vei Peter, sa tiko ga na tikiti na naba, kevaka iko vinakata mo, na turaga Daniel, Peter. Mo na qai Zelle taka mai vua, sa na tikiti sa veikau a vuki tale tiko ga yani. Rawa tale ga ni o cakava ya. Ia na qai tale ga ke o na mai sauma i katuba e 60 na dola. 50 na dola kevaka o Zelle taki Peter rawa sara ga qo. Ke o Zelle taki Peter rawa sara ga qo, 50. 50 na dola. Kevaka o na, vei kemuni na veiwekani lomani. O na qai sauma e matamata, sa vakaraitaka na turaga na peresitedi, keitou sa wiliki vata tale tu ga mai na Duruvesi, na turaga na peresitedi qo, ni o na qai lai sauma e matamata, ratou kaya sa na tosotaki vale kena isau vei kemunu, 60 na dola. E sega ni kauta laivi na vakasama ni da rogoca na 50 na dola, na package ya sa bau tiko vinaka sara. Chop suey, puaka, na palau, lako vata tale kei na rogo sere. Rogo sere mai vei, qo na voqa kei Munia, qo na kena iliuliu sara ga. Josateki Wainiqolo, vakatalega kina vei turaga Yanu, Jiojio Lomani. 50 tale ga na dola oya. O sa saumi yaqona tu mai na 5 na kaloko na yakavi, ka yacova tiko yani na 11 na kaloko. Kevaka o via gunuva tale dua na waibi, ra sa vakaraitaka na turaga, e 7 na kaloko, dola tale ga kina na ba. E rawa ni o qai volia ga kina na memu wai ni gunu, ko na rawa ni o dusilaka tu kina na vula kei na kalokalo ena bogi ni siga ya. Au vakabauta ni da sa voleka tiko mai ni vakacavara tiko na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Moving forward, e. Vei kemuni na veiwekani lomani, ka 20 ni siga, oya na vakayacori tiko kina na nodratou soqo levu qo. Keda sa rogoca taucoko tiko, e dau rogovaki tiko vei keda, ka 20 ni siga ni vula o Me, 5 kei na 11, oya na Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party. Ka na vakayacori tiko ena 24989 Santa Clara Street, California, 94544, Sapphire Banquet Hall. Ya na vanua e vakayacori kina. Au nanuma de lai vakayacori ga kina na gunu yaqona, rau qai vakaraitaka sega. Na tuisi, na danisi, sa DJ tale tu ga kina e dua na turaga rogo na DJ ena East Bay. Lagasere kina rau na turaga veiwekani, ka vaka kina na kakana e vakarautaki, na kari toa, na vuaka, na chop suey, na chicken palau. Vata kei na nomu saumi yaqona kece tu ya. All for $50. Au vakabauta ni rau tukuna turaga qo, ya sa qai kena isevu beka ni gauna me vakayacora e dua na kalavo, se dua na isoqosoqo e California. Ka levu na gauna na tikiti qai da taroga ga yani. E a vica? E a 100. O, e a vica? Sa tosotaki tale, 150. Au vakabauta na soqosoqo vinaka qo. Ni tiko ga na vakasama ni veinanumi, 50 na dola. O lai marautaki kemuni tu kina, rau sa vakaraitaka tiko. Vei kemudrau na turaga, au kila ni oti qo, na cava tale eso na nomudou ituvatuva e tiko, apart from going to Seattle? Na ituvatuva tiko ga, e tiko baleta na so na ka me vakatorocaketaki kina na bula vaka na ka ni cakacaka, na immigration, ko na ka, na veika na dau, me na curu mai na neitou program, me rawa ni vukea, me vukea na veiwekani ra gole mai. Sa ra via curu na isoqosoqo. Na sa vakalevu, sa vo vei keda. E 9 na miniti me 6 na kaloko. Au vakabauta sa via o koya na noda veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Drau vakadua tale, dua na ka na neitou vakavinavinakataka tiko na lewe ni matavuvale levu ni Radio Bula Duavata ni rawa ni datou mai veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, dua na iotioti ni nomudrau itukutuku, kevaka se so na ka drau se vakalutuma, tekivu vei turaga na peresitedi, rawa ni drau veisureti tale vakadua, rawa ni vakauqeta tu mada ga e dua na bula, baleta o kemudrau drau sa matua sara i Mereke, drau rawa ni laveta e dua na bula, me vaka na isoqosoqo vinaka qo, na soqosoqo ni veilaveti vakavinaka. Sega wale ga ni qito na cakacaka kei na bula ni vuvale, ni se bera oya, sa na qai mai vakacavari vei keda na noda porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Tekivu vei turaga peresitedi. Ia, sa vinaka. Sa soli tiko qo na vakanuinui vinaka ni na yaco vei levu ena soqosoqo malumalumu qo. Na soqosoqo e base ga mai vakalevu ena veinanumi, na veilomani, na veisolesolevaki, me da nanuma tiko na kauta kei. Sa kerei tiko vakalevu ke o tokona na veitokoni, mo ni gole mai vakalelevu ena siga ni soqo. E dua tiko ga na inaki me na laveta cake na bula ni Team Merika, na nuiqawaqawa, so na, me da toso vata tiko, kua ni dua e tiko, na tatamata tu na isoqosoqo ni na ka e cakava tiko na vukea vakalevu na tamata, na kai Viti eda tiko, tiko na nodra raici tiko na gone, nodra sagai me dua na pati me ra lomani kina. Ia. Kere gona na base ni ka qo na, me da lako mai tiko vakalevu na soqo na technology. Vinaka vakalevu turaga Vice President. Vinaka, vinaka vakalevu na kena soli tiko na gauna vei kemudou tavale na kena ni ra mai vakararamataka ga yani na neitou kalavo qo i Nabei. Me keitou vavadewa ga ni vinaka, me keitou dau veiveivuke vei ira na noda ra lako mai sasaga bula i Merika. Me keitou na dau vakarautaki na tamata e gadrevi me supply kina vua na ka ni cakacaka. Kena karua, keitou sagai, keitou vakaitavi, keitou na lotu, na veika vakavanua, na bula ni vuvale, neitou yavu tu sara. Ko vakadeitaka tiko kina na neitou veilomani. Io. Neitou sasaga tiko qo, sa qai matai neitou fundraising. Keitou saga me keitou tara mada yani na buturara qo. Na kena sagai me dua tale ga na neitou tournament. Va na loma ni yabaki se yabaki vou. Loma ni tournament ga ya sa na sagai me vakatetei tiko ga na cakacaka de dua, o ira kece ko na veikabani ni cakacaka ra tu. Na loma ni tournament ya ra rawa ni mai caka tale kina na recruit ni cakacaka. So na vakanuinui levu ni vei keda kece na dau ni veitokoni. Dola tu na club. Vei kemuni na dau qito, ni sa tu i ke, sega ni dua na vanua ni lako kina, ni via mai vabunobuno. Au kila ni levu, levu tiko ra vakaitavitaki ira na nomuni kila. Ni mai vakayagataki kina. Keitou sa tekivu na rawa. Keitou rawa ni yavalata tiko yani qo. A qai tiko ga mai so era tinia. Na lewa ga na Kalou na vanua vinaka na vakacava. Sa rui bula dredre Merika. Na veilomani tou yavu bucini loma ni club qo. Keitou saga ga me keitou vatorocaketaka na vinaka ena neitou sasaga. Keitou dau veirairaici na mawi, matau, muri, me keitou lako tiko ga na veilomani. Au vakabauta ni na dua na club yaga ni ciqi tu mai na veiyasana vakaturaga e 14, na veituraga bale, veimarama bale. Veicurumaki sara vei iratou na Toga, vei iratou ni Jia, keimami sa mai sema veiwekani vinaka tu qo i dola tu na club. Ni via lako mai, mo da mai veitokoni tu. Sega wale ga ni volleyball, ko kaya tiko na bula raraba sara ga ni vuvale. Na mai bucini tiko ena veilomani, na cakacaka vata kei na duavata. Mai ni tiko, vavinaka vakalevu na nomu solia nomu gauna mo mai interviewtaki rau na veiwekani ena vuku ni club kei na vanua ena vakanamata tiko kina. Keitou na lako i sasaga qo i Seattle me keitou rawata mai na qaqa. Me keitou lako i vakaitavi. Keitou kila ni o ni tiki tale tiko ga ni neitou club. Tu vakarau tu, se dola tu na vanua ni na timi. Rua na timi na kau cake tiko. So, tou sega wale ga ni lako, tou lako, tou lako vakayacora, tou kauta tiko na yaca ni Bula Bay. So mani tiko, vinaka vakalevu na veiciqomi, mai dua tiko ga na neirau interview na veiwekani ena vuku ni club. Sa vasaka toka na kena levu ni gole mai vakalelevu na macawa mai qo. Kana, gunu, moce ga i kea. Na sa vakalevu vei kemudrau na turaga, se bera ga ni rau gole tiko, vakadeitaki keda tale vakadua, ka 20 ni Me, 5 ki na 11 na kaloko, na vakayacori tiko kina na nodratou soqo vinaka qo, Bula Bay Volleyball Kava Barrel Party. Na vakatara tiko kina na matasere totoka kilai mai noda vanua, Voqa kei Munia. Na kena iliuliu Josateki Wainiqolo kei Jiujiu Lomani. 50 na dola, rawa ni o sa sauma rawa oqo, rawa ni o Zelle vei Peter Isaac, 408-637-3284. Vakadua tale, Zelle naba nei Peter Isaac, 408-637-3284. Na vanua na vakayacori kina, 24989 Santa Clara Street, California, 94544. Na yaca ni olo ya na Sapphire Banquet Hall. Ena ka 20 ni siga meda na sota taucoko yani kina. 50 na dola oya, vakayavi, a gunu yaqona, a tara lala, kei na meca taucoko. Sa qai soqona vata taucoko ga o tavale. Tou sa na lai moce taucoko ga i Hayward ena bogi ni siga oya. Sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni sasaga. Da vakavinavinaka vei rau na turaga e rua, turaga na peresitedi, Semisi Naqase, noqu OB qo, turaga ni, e cavu saka tu mai Wainunu mai Bua, ka da vakavinavinaka tiko vei ira ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina na turaga tavalequ, na Seqio, i Nabuna Koro mai Lomaiviti. Ia sa yawa sara na vanua rau cavu tu mai kina, rau qai dodomo ruarua na turaga veiwekani qo. Ena itikotiko vakaturaga mai Naduruvesi, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Ono. Sa malo vakalevu sara vei kemudrau a turaga rua vakadrakai na yakavi nikua. Keimami sa loloma vakabibi tu yani ki na kalavo vinaka na Bula Bay e Hayward kei na nomudou sasaga kei na nomudrau gauna tale ga kei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni lewe tiko ni vuvale levu mai Hayward. Sa vakasavuti tu yani na vakanuinui vinaka, nuitaki ni rawati taucoko tiko na veika taucoko sara dou gagadre tiko kina ena veiyabaki sa tu e matamudou. Na gauna sa vo toka vei keda e 2 na miniti me 5 na kaloko. Na turaga da na lai rogoca tiko na nodra vakatasuasua. Eda sa na rogoca ko na nodra sere ena yakavi vinaka nikua me kauti keda ena iotioti ni aua na nodatou veitokani ena Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na karata vale. Sa marau ia.